برحمته في الدنيا وفي الأخرى. والله يجعلنا وإياكم من المقربين عند هذا النبي الرؤوف الرحيم، ويجمعنا به يوم القيامة على حوضه المورود الذي من شرب منه شربة لا يظمأ بعدها أبدا. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Muqdah, beliau memulai ceramahnya pada malam ini dengan mengucapkan segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita pada malam ini, yang mana Allah telah memuliakan manusia dengan adanya wujudnya Nabi kita Muhammad, dan telah menerangi daripada seluruh dunia ini dan sampai nanti di hari kiamat dengan miladnya, dengan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan dengan perkumpulan kita pada malam ini, kita semua akan mendapatkan daripada anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala dan limpahan daripada rahmat-Nya. كثير هم من مدح النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، لكن ما أحد وفى النبي محمد صلى الله عليه وسلم بما يستحقه، لأنه لا يعرفه إلا من خلقه سبحانه وتعالى. Dan banyak sekali daripada manusia yang memuji daripada Nabi Muhammad, akan tetapi banyak sekali yang tidak tahu bagaimana sifat Nabi, dan tidak ada yang mengetahui sifat yang tersebut, yang sempurna tersebut, kecuali Zat yang telah menciptakannya. Wa ala tafannun wasifihi biwasfihi yafna az-zaman wa fihi ma lam yusaf. Dan sebaik-baiknya orang yang membuat sebuah karangan akan sifat baginda Nabi Muhammad, maka tidak ada yang bisa menyebutkan secara keseluruhan. Falau kanat al-bihar midadan wal ashjar aqlaman wa ma ala hadhihi ad-dunya min al-awwalin wal akhirin katabatan لنفد المداد وتكسرت الأقلام وعدد الكتبة ولم يفوا بعشر معشار ما لهذا النبي الكريم من الفضل العظيم عند رب العالمين. Maka diumpamakan jikalau daripada ranting-ranting pohon ini sebagai pulpennya, kemudian air lautan itu sebagai tintanya, dan manusia yang ada mulai dari awal diciptakan sampai nanti di hari kiamat sebagai penulis akan sifat-sifat Nabi Muhammad, maka tidak bisalah mereka semuanya menulis, bahkan sampai pulpen tadi akan pecah dan tintanya pun akan habis. Karena apa? Karena tidak bisa menyebutkan sifat Nabi Muhammad SAW. كل من مدح النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بقصيدة إنما مدح قصيدته بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan hanya saja orang yang membuat sebuah qasidah yang mana isinya memuji kepada Nabi Muhammad, sebenarnya dia hanyalah memuji akan qasidahnya tersebut karena berkat Nabi Muhammad SAW. ومن أحسن القصائد التي مدح بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأجملها وأكثرها اشتهارا في العالم الإسلامي هي قصيدة البردة للإمام العالم العارف بالله أبي عبد الله محمد الأبوصيري. Dan paling agungnya sebuah qasidah dan paling bagusnya dalam memuji Nabi Muhammad dan paling terkenal di seluruh dunia sebuah qasidah, yaitu karangan daripada Imam Muhammad Al-Busiri yang dikenal dengan qasidah Burdah. وقد أفنى عمره في المدايح للنبي محمد صلى الله عليه وسلم والبردة من جملة تلك القصائد، وله قصائد كثيرة في مدح النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka Imam Al-Busiri beliau telah menghabiskan semua umurnya tujuannya hanya ingin memuji daripada Nabi Muhammad SAW,
Sebenarnya Imam Busiri ini memiliki banyak-banyak qasidah tentang pujian Nabi, tapi yang terkenal hanya adalah qasidah burdah. أصيب الإمام الأبوصيري بالشلل أو بالسترك وما استطاع أن يتحرك، وألف البردة ونظمها وهو مقعد لا يستطيع الحركة. فلما فرغ من البردة رأى في المنام كأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمامه وهو يقرأ عليه البردة. Dan suatu ketika Imam Busiri beliau tertimpa sebuah penyakit, yaitu penyakit stroke. Setelah beliau menyusun daripada burdah, maka Imam Busiri suatu ketika beliau tertidur. Dalam tidurnya beliau melihat di depannya Nabi kita Muhammad SAW sedang membaca burdah. فقرأها من أولها إلى آخرها على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وفرح منه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكان لابسا لبردة فخلع البردة وغطاه بها، فأصبح الصباح وقد شفاه الله بالعافية، فصار يمشي كأن لم يكن به أذى ولا مرض. Maka membacalah Imam Busiri qasidah burdahnya di hadapan Nabi Muhammad SAW. Ketika itu Imam Busiri sedang memakai sebuah selimut. Kemudian selimut tadi diambil, kemudian dikembalikan lagi kepada Imam Busiri. Ketika beliau bangun daripada tidurnya, ternyata Allah telah menyembuhkan dari penyakit stroke-nya. Seakan-akan Imam Busiri bangun dari tidurnya tidak ada penyakit sama sekali. فلما أصبح الصباح جاءه أحد من أهل النور وأهل السر وقال له البارحة رأيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كأن البردة تنشد بين يديه وهو يطرب ويفرح ويتمايل عندما تنشد بين يديه فرحة وسرورا منه صلى الله عليه وسلم. Dan suatu ketika Imam Busiri didatangi oleh salah satu orang yang ahli sir atau ahli daripada cahaya atau makrifat bahasa kita. Maka ketika itu orang alim ini berbincang, mengatakan kepada Imam Busiri bahwasanya aku malam tadi bermimpi melihat Rasulullah SAW sangat gembira dengan memakai sebuah selimut karena telah dibacakan sebuah pujian di hadapan Nabi Muhammad SAW. فبعد ذلك اشتهرت تلك الرؤيا عند الناس، فعلم الناس أن في هذه القصيدة سر، وأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم فرح بها ويفرح من كل من يقرأها. Maka tersebarlah cerita ini di seluruh penjuru dunia. Akhirnya mereka mengetahui bahwasanya dalam qasidah burdah ini ada sebuah rahasia, sebuah fadilah yang sangat besar, sehingga Nabi Muhammad SAW sangat senang jika ada orang yang membacakan daripada qasidah burdah. فأراد أن يسمي تلك القصيدة بالبرأة لأن الله سبحانه وتعالى شفاه بالعافية التامة عندما فرغ منها وقرأها على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Sebenarnya Imam Busiri ingin menamakan qasidah tersebut dengan nama Al-Bur'ah, yang artinya sebuah kesembuhan. Karena ketika beliau menulis qasidah tersebut, kemudian dibacakan di hadapan Nabi Muhammad dan Nabi senang dengan qasidah tersebut, akhirnya Allah sembuhkan daripada penyakitnya. Oleh karenanya Imam Busiri ingin menamakannya dengan Al-Bur'ah. Lakinnahu innama hasala lahu الشفاء بوضع البردة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه عندما غطاه بها، فحصلت له العافية وحصل له الشفاء. فلهذا تأدبا مع عطية النبي محمد صلى الله عليه وسلم له للبردة، وهو نوع من الكساء يلبس فوق القميص، سماها البردة تيمنا وتبركا
بالبردة التي ألقاها النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه بعد أن فرغ من قراءة البردة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Akan tetapi Al-Imam Busiri karena beliau memiliki adab yang sangat baik dan rasa agung kepada Nabi Muhammad SAW, karena Imam Busiri disembuhkan dari Allah Subhanahu wa taala dari penyakitnya ketika selesai membaca burdah tadi diselimuti dengan selendang oleh Nabi Muhammad yang dinamakan dengan burdah dalam bahasa Arabnya. Maka karena rasa mengagungkan dan senang atas daripada apa yang telah dilakukan Nabi terhadap dirinya dan adab kepada Nabi, maka dinamakanlah qasidah tersebut dengan qasidah burdah. وللبردة كثير من الخصوصيات والأبيات البردة كثير من الخصوصيات تكلم عليها العلماء على فضلها وعلى شرفها وعلى بلاغتها. Maka di dalam qasidah burdah secara keseluruhan ada fadilah-fadilahnya. Bahkan dari setiap bait-bait di dalam burdah itu juga memiliki fadilah-fadilah tersendiri. Bahkan ada banyak ulama yang menerangkan daripada fadilah dari segi fadilah atau balaghah atau makna yang lainnya. ومن خصوصيات بعض الأبيات أنها أمان من البليات، من المصائب قراءة البردة، من الفيروسات أمان قراءة البردة، فهي فيها الشفاء. ما قرئت على مريض بنية صادقة مخلصة إلا وشفاه الله سبحانه وتعالى. Dan di antara keistimewaan pembacaan burdah adalah seseorang akan dijauhkan daripada segala bencana dan musibah dan dari segala virus-virus yang ada yang tersebar pada zaman sekarang ini. Dan juga jika ada seseorang yang sakit ingin sembuh dari penyakitnya, maka bacakanlah orang tersebut dengan qasidah burdah, insya Allah akan disembuhkan daripada penyakitnya. فمن تلك الأبيات قول صاحب البردة: وإن تلقه الأسد في أهجامها تجمي. إيش قبل هذا البيت؟ إن تلقه الأسد في أهجامها Sebelum lagi kita sebelumnya ففي هذه البيت من الخصوصية أن كل من خاف من عدو أو إنسي أو جني أو فيروس أو ظالم فكرر ذلك البيت فإن الله ينجيه بفضله ومنه سبحانه وتعالى. Maka barang siapa yang membaca salah satu bait yang mana tadi beliau mengatakan sebelum daripada intal qaul usdwa fi ajamiha tajmi, jika kita misalkan merasakan ketakutan, entah itu dari manusia atau jin, atau takut kena virus, atau takut dari seorang yang zalim, insya Allah akan diselamatkan daripada orang yang akan mengganggunya. وفي هذه البردة يعاتب الإمام الأبوصيري نفسه، يعاتب الإمام الأبوصيري نفسه على ضياع شبابه، وما ضاع شبابه، إنما يعاتب الشباب في هذا الزمان الذين أضاعوا شبابهم في الترهات وفيما لا نفع فيه. فإن الإنسان إذا لم يسد في شبابه لم يسد أبدا ما عاش. Di dalam qasidah burdah Imam Busiri, beliau telah menghinakan dirinya di dalam qasidah tersebut ketika beliau waktu mudanya menghabiskan waktu dengan sia-sia, tidak ada manfaatnya. Tapi sebenarnya qasidah itu adalah sebuah cacian dan hinaan bagi para pemuda zaman sekarang, yang mana mereka telah menghabiskan waktunya
dengan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. وهكذا الإنسان العاقل الذي يحاسب نفسه قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Maka sepantasnya bagi kita semua untuk introspeksi diri kita masing-masing, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, berintrospeksi dirilah kita sebelum kita nanti akan dihisab oleh Allah. هذا البيت الذي فيه النصرة على الأعداء هو قول صاحب البردة الإمام البوصيري ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آجامها تجمي. Maka bait yang tadi beliau sampaikan, kalau kita baca kita akan selamat daripada segala gangguan, yaitu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal qalus wa fi ajamiha tajib. يكرر هذا البيت فإن في تكريره نصرة على الأعداء وحفظا من الإنس والجن. Maka diulang-ulanglah bait tersebut, yaitu waman takut tadi diulang-ulang, maka insya Allah dia akan dijaga dan dijauhkan daripada segala gangguan. فالإمام البوصيري جمع في هذه البردة في أولها يتحبب إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم بمدحه والثناء عليه، لأن مدح النبي والثناء على النبي هو مدح لله وثناء على الله سبحانه وتعالى. Maka di awal daripada qasidah burdah yang dikumpulkan oleh Imam Busiri, yang awal isinya itu adalah rasa kecintaan beliau, yang mana isinya di situ adalah sebuah pujian kepada Nabi Muhammad SAW, yang sebenarnya pujian tersebut kembali kepada pujiannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفي هذه البردة مدح جميل للرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كثير هم من قرأ البردة بنية صالحة، بنية العافية، بنية الشفاء، وحصل لهم ذلك بإذن الله سبحانه وتعالى. فالشافي والمعافي هو الله، وما الحبيب محمد إلا وسيلة إلى الله، بواسطته يجلب الله سبحانه وتعالى العافية والشفاء لكل مريض. Maka di dalam qasidah burdah, kalau kita niatkan dengan niat yang baik, misalkan untuk mendapatkan keafiatan dan kesehatan, maka insya Allah Allah akan memberikan sebagaimana yang dia niatkan. Karena semua itu ketika kita meminta kepada Allah melalui qasidah burdah tadi, yang mana yang betul-betul memberikan kesehatan dan keafiatan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. ثم بعد ذلك يقول الإمام البوصيري إني اتهمت نصيح الشيب في عدل والشيب أبعد في النصح عن التهم. أي أن الإنسان إذا بدأت لحيته بالبياض وبدأ شعره يظهر فيه الشيب، فإن ذلك أعظم واعظ وأعظم ناصح له. لماذا؟ لأن ذلك نذير له يعلمه بأنه قد كبر في السن وأنه يقرب من قبره ولا يبعد من رمزه. بذلك نصيحة لكل إنسان. ولهذا قال بعض المفسرين قد جاءكم النذير، قال هو الشيء إذا ظهر في الإنسان ولا رجع مسح الشيطان عليه وقال فيه بأبي هذا وجه لا يفلح. Maka disebutkan di tadi sebuah bait ini, tahammul nasiha syaibi fi adami wa syaibu ab'adu fi nusn 'anid tuhami, yang mana maksud daripada qasidah tersebut adalah kalau kita misalkan sudah tumbuh di rambut-rambut kita yaitu uban,
Maka sebenarnya uban ini, uban yang tumbuh di rambut kita adalah salah satu nasihat yang mengingatkan kita bahwasanya kita sudah mendekati sebuah kematian, bahwasanya kita nanti sebentar lagi akan meninggal. Maka sebaik-baiknya nasihat yang paling dekat untuk mengingat akan kematian itu adalah di dalam diri kita sendiri, itu uban tadi. Kalau misalkan ada orang yang tidak mau, tidak ingat, bahkan lalai, walaupun sudah banyak ubannya, maka nanti wajahnya akan menjadi hitam, menjadi gelap gulita. وقال الإمام البوصيري في الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم: هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين في الدنيا وفي الآخرة. كمان يرى بعض الصالحين النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل عامين عندما بدأت هذا الفيروس كورونا بلاس كوفيد، رأى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، كيف الخلاص من هذه البلية؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خلاصكم من هذه البلية بالإكثار من الصلاة عليها. Maka dalam waktu dekat ini, yaitu ketika virus COVID-19 ini mulai muncul, sekitar 2 tahun yang lalu, ada seorang soleh bermimpi bertemu dengan Rasulullah SAW. Kemudian orang soleh tadi bertanya kepada Rasulullah: ya Rasulullah, apa jalan keluarnya? Apa yang bisa kita lakukan dalam keadaan kondisi COVID-19 ini? Bagaimana kita bisa keluar daripada sebuah musibah ini? Maka Rasulullah menyampaikan kepada orang soleh tadi, perbanyaklah salawat kepadaku. يقول الإمام البوصيري: امدح النبي محمد صلى الله عليه وسلم بما شئت وكيف شئت، لكن دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وحدك. هذا انتبه. لكن كل مدح فيما سوى ذلك فهو أهل لذلك صلى الله عليه وآله وسلم. Disebutkan dalam sebuah qasidah dari da'watuhun nasara fi nabiyyihi wahkum bima syi'ta fihi madhal fihi wahdakini. Maka jika seseorang memuji, dan kalau dia misalkan tidak layak mendapatkan pujian tersebut, maka sesungguhnya pujian yang layak kita lantunkan hanyalah pujian kepada Nabi Muhammad SAW. أي أن النصارى ادعت الألوهية في عبد الله ونبيه عيسى. لا انتبه، امدح فيه ما شئت، لكن لا تدعي الألوهية، فلا يستحق الألوهية والعبودية إلا الله الواحد الأحد. Jika ada seorang Nasrani yang mengaku bahwasanya ketuhanan itu adalah mereka, yaitu Tuhan mereka, maka hati-hatilah, karena sesungguhnya yang berhak untuk disembah dan sesungguhnya yang Tuhan yang sebenarnya itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. فكيف يدرك قوم حقيقته؟ فكيف يدرك حقيقته قوم نيام ما فيهم لهم تسلوا عنه بالحلم؟ قوم نيام كيف ما همهم نشر شرع النبي محمد ولا همهم إحياء سنة النبي محمد، أن لهم أن يدركوا حقيقة هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم. فإن أفضل شيء يقربك من النبي هو نشر شريعته وإحياء سنته، والقرب من النبي هو القرب من المولى العلي سبحانه وتعالى. Kemudian bagaimana seseorang bisa dekat dengan Nabi sedangkan mereka dalam keadaan lalai? Mereka tidak mau mempelajari akan sejarah Nabi. Mereka tidak mau untuk mengetahui akan syariat, tidak menyebarkan daripada syariat Nabi. Maka bagaimana mereka bisa sampai daripada hakikat Nabi Muhammad? Maka sesungguhnya
seseorang bisa sampai kepada hakikat tersebut kalau dia betul-betul mengikuti syariat Nabi, mengikuti daripada sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلما وصل في البردة الإمام الأبوصيري إلى قوله فمبلغ العلم فيه أنه بشر وضع القلم فقال ماذا أقول بعد ذلك فمبلغ العلم فيه أنه بشر فوضع القلم فأخذته سنة من النوم فرأى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول له وأنه خير عباد الله كلهم فقام واستيقظ وكتب ما أملى عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka di dalam qasidah ketika Al-Imam Busiri menulis fawablagul ilmi fi annahu bashar, maka paling akhir beliau mengatakan setelah pujian-pujian di dalam burdah bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah seorang manusia. Kemudian Al-Imam Busiri bingung bagaimana akan melanjutkan qasidah tersebut. Akhirnya beliau tertidur. Maka di dalam mimpinya beliau menemui bahwasanya Rasulullah mengatakan wa annahu khairu khalqillahi kullihim, bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah sebaik-baiknya daripada makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad bashar la kal bashar bal huwa yaqutatun bainal hajar. Nabi Muhammad adalah seorang manusia tapi tidak seperti manusia yang ada. Maka Nabi Muhammad diibaratkan seperti batu yakut di antara batu-batu yang biasa. فخصه الله سبحانه وتعالى هذا النبي الرؤوف الرحيم بما لم يخص به أحد من الأنبياء والمرسلين. Maka Allah telah memberikan keistimewaan kepada Nabi Muhammad SAW yang mana Allah tidak berikan keistimewaan tersebut kepada nabi-nabi yang sebelumnya. وقدمه الله سبحانه وتعالى إماما على الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين في ليلة الإسراء عندما جمعهم له في بيت المقدس وتقدم هو إمام فهو إمامهم وسيدهم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maka Allah Subhanahu wa taala telah memberikan sebuah kedudukan di Nabi kita Muhammad SAW yang sangat tinggi di atas nabi-nabi yang lainnya, sebagaimana yang kita ketahui dalam kejadian Isra yang mana Rasulullah disuruh maju ke depan untuk menjadi imam, yang mana makmumnya adalah para anbiya, para rasul dan para malaikat-malaikat. Ini semua menunjukkan bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW adalah pemimpin mereka semua. والله ما صرنا خير أمة إلا بواسطة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أكرمنا الله بهذا النبي العظيم لما دعا الله داعينا، معنى دعا أي سمى الله سمى حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. بمن؟ بمحمد. Dan manakala Allah Subhanahu wa taala menamakan Nabi kita dengan Nabi Muhammad, dan Allah telah memuliakan kita dan telah menguji kita semua di atas umat-umat yang lainnya, semuanya sebab siapa? Sebabnya adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال الله سبحانه وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. لماذا كنا خير أمة؟ اتباع النبي. فإن أمرنا بالمعروف ونهينا عن المنكر كنا خير أمة. فحيث لم نأمر بالمعروف نرى الناس لا يصلون فلا نأمرهم بالصلاة، نرى الناس يشربون الخمر ونسكت عنهم، ما نهينا عن المنكر. فحينئذ نعد نكون خير أمة، بل نكون شر أمة والعياذ بالله. فنكون خير أمة إذا أمرنا بالمعروف وأتمرنا به ونهينا عن المنكر وانتهينا عنه. Allah telah memuliakan kita dengan sebaik-baik umat, sebagaimana yang disebutkan dalam firman Allah yang artinya kita adalah sebaik-baik umat, yang mana
umat ini telah mengajak kepada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. Kemudian beliau menjelaskan bahwasanya kalau kita misalkan melihat ada di antara saudara kita yang tidak sholat, maka kita ajak untuk sholat. Atau ada saudara kita yang sedang minum khamr, maka kita cegah untuk tidak minum khamr. Maka ini termasuk sebaik-baiknya umat, yaitu melaksanakan yang ma'ruf dan menjauhi daripada kemungkaran. Sebaliknya kalau kita tidak melakukan amar ma'ruf dan tidak melakukan daripada mencegah kemungkaran, maka kita termasuk orang yang paling jelek daripada umat. النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم جاءنا بهذا الدين العظيم وأمرنا باتباعه وأتانا بالقرآن العظيم الذي هو تركة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فمن أراد أن يأخذ بنصيب وافر من تركة النبي محمد فليأخذ نصيبه من القرآن ومن اتباع النبي محمد سيد الأكوان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Maka kita mulia kalau kita mengikuti daripada syariat atau sunnah daripada Nabi Muhammad SAW, dan juga kita mengikuti dari apa yang telah dibawa oleh Nabi Muhammad, yaitu Al-Quran. Oleh karenanya barang siapa, karena Al-Quran ini adalah peninggalan Nabi Muhammad, barang siapa yang ingin mendapatkan peninggalan daripada Nabi Muhammad dengan bagian yang sangat banyak, maka ikutilah apa yang ada di dalam Al-Quran. أما من أنكر في مدح النبي محمد صلى الله عليه وسلم ذاك لأنه ليس لروح اتصال بنور النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أنكر قراءة البردة، أنكر قراءة المولد، وما هو المولد إلا قراءة سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ذاك لأنه لم يذق حلاوة الإيمان، ما يستمتع ويستمتع بمدح النبي محمد إلا من طعم حلاوة الإيمان. Dan barang siapa yang mengingkari akan pujian kepada Nabi Muhammad atau pembacaan maulid, maka orang tersebut di dalam ruhnya, di dalam hatinya tidak ada hubungan dengan Nabi Muhammad. Karena dengan pujian tadi, dengan ada hubungan kepada Nabi, itulah manisnya sebuah keimanan. Berarti kalau misalkan orang tidak suka akan memuji kepada Nabi atau daripada maulid tersebut, maka dia tidak pernah mendapatkan yang namanya manisnya sebuah keimanan di dalam hatinya. النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم هو الواسطة الحكمة في اجتلاب ما رمنا ودفع ما خفنا. Maka salawat kepada Nabi Muhammad SAW adalah salah satu yang sangat besar untuk mendapatkan apa yang kita inginkan dan apa yang akan kita jauhkan dari diri kita. حفظ الله سبحانه وتعالى هذا النبي العظيم الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم من كل أذى. فلهذا قال الله والله يعصمك من الناس. كان الصحابة يتداولون في الحراسة بعد أن نزل قوله والله يعصمك من الناس، اذهبوا فإن الله سبحانه وتعالى أخبرني بالعناية والحفظ والرعاية. Sesungguhnya Nabi kita Muhammad dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam sebuah perangan, Nabi dijaga oleh para sahabat dengan berganti-gantian. Kemudian turunlah firman Allah yang artinya sesungguhnya Allah telah menjagamu daripada segala manusia. Akhirnya Rasulullah memberitakan sahabatnya, pergilah kalian, Allah yang akan menjaga diriku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ja'alahu min ahsanil nasi nasaban wa min ahsanil nasi khalqan wa khuluqan, bal huwa ahsanuhum nasaban wa ahsanuhum khalqan wa ahsanuhum khuluqan. Sesungguhnya Allah telah menjadikan Nabi kita Muhammad SAW sebaik-baiknya keturunan,
sebaik-baiknya rupa, wajah dan tubuhnya, dan sebaik-baiknya daripada akhlak. فكل الآداب الحسنة والأخلاق المستحسنة من أين مأخوذة؟ من سيرته، من قوله وفعله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Maka setiap adab yang baik dan akhlak yang baik semuanya tadi bersumber dari mana? Sumbernya adalah sejarah Nabi Muhammad. Entah itu dari apa yang beliau ucapkan atau dari apa yang telah beliau lakukan. فلو تجسدت هذه الأخلاق في أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لن نرى على وجه الأرض كافرا، بل سيدخلون في دين الله أفواجا. فالدعوة إلى الله اليوم هي بنشر هذه الأخلاق الحسنة وشمائل النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بهذا النشر نكون قد دعونا إلى الله لهداية الناس من دخول الإسلام. Jika di dalam tubuh seseorang tadi sudah mendarah daging akan sunnah Nabi Muhammad atau mengikuti sunnah Nabi Muhammad, maka tidak akan kita bisa lihat di muka bumi ini orang kafir lagi. Karena dengan menyebarkan daripada syariat Nabi, menyebarkan daripada akhlak Nabi, itu akan bisa memberikan hidayah kepada orang yang lain. فهو صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أعطاها الله من المعجزات الكثير. فما من معجزة لنبي من الأنبياء إلا وأعطاها لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dan Allah telah memberikan kepada Nabi kita Muhammad SAW mukjizat yang sangat banyak. Tidaklah Allah memberikan mukjizat kepada nabi-nabi sebelumnya kecuali diberikan juga kepada Nabi kita Muhammad SAW. وأعطاها الله سبحانه وتعالى المعجزة الخالدة وهي معجزة القرآن. Dan Allah telah memberikan sebuah mukjizat yang akan kekal sampai hari kiamat nanti, yaitu mukjizat Al-Quran. ولهذا من أراد الخير والبركة وأراد أن يسمع الله أن يخاطبه فإنه يقرأ القرآن، فإن القرآن خطاب لعباده سبحانه وتعالى. أنت تريد أن تسمع كلام الله فاستمع للقرآن واطلب القرآن فإنك تسمع لكلام الله سبحانه وتعالى. Maka barang siapa yang ingin mendapatkan keberkahan di dalam hidupnya, maka bacalah Al-Quran. Barang siapa yang ingin mendengar daripada apa yang Allah sampaikan kepada hambanya, maka bacalah Al-Quran. Karena dengan membaca Al-Quran kita sabar saja mendengarkan apa yang Allah sampaikan kepada hamba-hambanya. فالإنسان إذا أراد أن يطعم حلاوة الإيمان، أراد أن يطعم لذة في العبادة وفي الصلاة والخشوع، فلا بد أن يخالف النفس والهوى. فإن من اتبع هوى نفسه لن يطعم لذة الإيمان ولن يجد حلاوة لا في دعاء ولا في صلاة. Maka barang siapa yang ingin mendapatkan manisnya keimanan, lezatnya sebuah dalam ibadah, khusyuknya di dalam salat, maka dia harus melawan daripada hawa nafsunya. Karena dengan melawan hawa nafsu, dia akan mendapatkan daripada manisnya sebuah ibadah dan manisnya sebuah keimanan. ومخالفة النفس والهوى لا يأتي إلا بخير، واتباع النفس والهوى لا يأتي إلا بشر. Dan tidaklah kita melawan daripada hawa nafsu kecuali akan datang kebaikan kepada diri kita. Sebaliknya kalau kita mengikuti hawa nafsu kita, maka tidak akan datang kecuali kejelekan yang akan datang kepada kita. وخالف النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محضاك النصح فاتهمين. Sesungguhnya Imam Busiri menyebutkan dalam qasidahnya, maka jauhilah daripada nafsu dan syaitan. Karena kalau kita
mengikuti daripada keduanya, maka kita tidak akan bisa menerima daripada nasihat-nasihat. إنسان وقعت منه ذلة ثم جاءك ويطلب العفو والمسامحة، النفس تقول لك لا، والشيطان. فأنت إذا أردت أن تعصيهما وتفوز برضا المولى فتسامحه لله سبحانه وتعالى، فإن العفو عند المقدرة من شيم الكرام كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kalau misalkan terjadi sebuah kesalahan terhadap diri kita, maka setan pasti akan mengatakan jangan dimaafkan. Maka kita lawan apa yang disampaikan oleh setan tadi, apa dengan memaafkan. Karena ketika kita bisa memaafkan, padahal kita bisa mampu untuk membalas kesalahan orang tadi, maka ini adalah salah satu akhlaknya orang-orang yang terdahulu. يقول الإمام الشافعي من استرضي ولم يرضى فهو شيطان. يأتي أخوك معتذرا إليك، نعم وقع مني كذا وغلطت في حقك، ويطلب العفو والمسامحة، بعد ذلك ما تسامحه. من استرضي أي طلب من العفو والمسامحة ولم يرضى فهو شيطان. Maka Imam Syafi'i berkata, jika ada seseorang datang kepada dirinya minta maaf, tetapi dia tidak memaafkan, maka orang tersebut adalah setan. Jadi kalau ada orang berbuat kesalahan kepada diri kita, maka maafkanlah. Itu adalah akhlak daripada orang-orang saleh terdahulu. كثير من النفس تدعو الإنسان إلى حسد أو بغض أو أذية للإنسان، فإذا رأى ذلك فيعلم أن ذلك من خواطر الشيطان، وليستعذ بالله من الشيطان، ويدعو بذلك الإنسان الذي أغواه الشيطان بحسده وأذيته، فيسعى في منفعته وفي الدعاء له في ظهر الغيب. Dan jika nampak dalam seseorang di dalam hatinya sifat iri dan dengki, maka itu semua adalah gangguan daripada setan. Kalau kita melihat ada saudara kita seperti itu, maka kita doakan dia, mintalah hidayah kepada Allah, mudah-mudahan dia diselamatkan daripada penyakit tersebut. فإن القلب إذا وضع فيه هذا الداء الخبيث الحسد والبغض وإضمار الغش والأذى لأحد المسلمين، لا يتصل ذلك القلب بنور النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبدا، وإن قام الليل وصام النهار وحفظ القرآن. Maka jika seseorang di dalam hatinya ada sifat iri dan dengki atau sifat jelek yang lainnya, maka sesungguhnya hati dia tidak ada hubungan dengan nur Nabi Muhammad SAW. Maka dia tidak akan ada hubungan dengan Nabi Muhammad. Walaupun dia bangun malam setiap malamnya, walaupun dia puasa selama setahun, tidak ada hubungan sama sekali kalau dia masih ada penyakit di dalam hatinya. قبل أن تنظف ثيابك وبدنك بالصابون والشامبو، نظف قلبك بالطهارة من هذه الأوصاف، من حقد وحسد وبغض وغير ذلك من أمراض القلوب. Maka sebelum kita membersihkan dari pakaian-pakaian kita, maka bersihkanlah hati kita terlebih dahulu. Bersihkanlah hati kita daripada penyakit-penyakit seperti hasud, sombong dan iri dan ujub dan lain-lainnya. النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال لأصحابه سيدخل عليكم رجل من أهل الجنة، فدخل رجل لا يعرف بكثير صيام ولا صلاة، لكنه قبل أن ينام يسامح كل من آذاه من المسلمين، وإن آذى أحد يذهب إليه ويطلب العفو والمسامحة فينام وليس في قلبه شيء على أحد من مظلمة، فلا يغفر لمؤمن غشا ولا ضرا ولا حقدا ولا حسدا. Maka suatu ketika Rasulullah di dalam majlisnya mengatakan kepada para sahabat, sebentar lagi akan masuk seorang laki-laki yang mana dia adalah salah satu penghuni surga. Kemudian masuklah laki-laki tersebut, maka
laki-laki tersebut tidak pernah diketahui atau tidak dikenal orang yang suka ibadah, suka sholat, suka puasa, tidak. Tapi lelaki yang datang tadi setiap malamnya sebelum tidurnya selalu memaafkan siapapun yang telah menyakiti dirinya. Kalau dia melakukan sebuah kesalahan, maka dia akan terlebih dahulu meminta maaf, sehingga dia ketika tidurnya tidak ada sedikit pun di dalam hatinya rasa dendam, rasa iri, rasa dengki, dan yang lain-lainnya. أول مرة، ثاني مرة قال لو سيدخل عليكم رجل من هذا الباب فدخل ذلك الرجل. ثالث مرة قال سيدخل عليكم رجل من هذا الباب، ثالث يوم فدخل نفس ذلك الرجل الذي دخل أول يوم وثاني يوم وثالث يوم، يدخل ذلك الرجل نفسه. عجيب عجيب. أي عمل هذا؟ أي عمل صالح يعمل هذا؟ فكان من جملة الحاضرين عبد الله بن عمرو، فقال فلما خرج من المسجد تتبعته وعلمت البيت الذي يسكنه. Maka pada hari kedua Nabi juga mengatakan seperti yang sebelumnya, akan masuk seorang laki-laki yang mana dia termasuk ahli surga. Maka masuklah laki-laki yang sama seperti hari yang pertama. Yang hari ketiga juga sama, Nabi menyampaikan seperti hari yang pertama. Ternyata yang masuk seperti hari yang pertama dan yang kedua. Akhirnya para sahabat terheran-heran, kok bisa? Nabi menyampaikan yang masuk pas orang itu juga tidak pernah ganti-ganti. Akhirnya di situ ada sahabat Abdullah bin Amr. Ketika laki-laki tersebut keluar, diikutinya sampai ke rumahnya. فلما جن الليل جاء يطرق بابه وقال له إن بيني وبين أبي خصومة وإنني لا أستطيع أن أبيت في البيت الليلة، أريد أن أبيت عندك الليلة. فقال أهلا وسهلا، فبات عنده يراقبه طول الليل، أي عمل صالح يقوم يتهجد، فما رآه يعمل شيء غير أنه قبل الفجر بقليل يقوم يتوضأ ويركع ركيعات، فإذا أذن الفجر خرج يصلي مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Akhirnya sahabat Abdullah bin Amr ini minta izin untuk tinggal di rumahnya karena ada sebuah permasalahan dengan orang tuanya. Akhirnya dipersilakan untuk tinggal. Yang mana tujuan sahabat Abdullah ini ingin tahu amalan apa sih yang dilakukan oleh laki-laki ini. Terus diperhatikan sampai malam, sampai mau subuh baru bangun hanya melakukan beberapa rakaat saja, bukan yang banyak. Kemudian ketika masuk waktu subuh, sholat subuh. فراقبه الليلة الثانية فإذا هي كالتي قبلها، وراقبه في الليلة الثالثة فإذا هي كالتي قبلها. Maka sahabat Abdullah kembali memperhatikan pada malam yang kedua, maka seperti halnya pada malam yang pertama. Kemudian malam yang ketiga, sahabat Abdullah perhatikan lagi, maka sama seperti malam yang pertama beliau temui. فلما كانت الليلة الرابعة قال له يا أخي إنه ليس بيني وبين أبي خصومة، لكنني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدخل عليكم رجل من أهل الجنة، فدخلت أنت في اليوم الأول وفي اليوم الثاني وفي اليوم الثالث، فأردت أن أعرف أي عمل صالح استحققت به تلك البشارة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian pada malam keempat sahabat Abdullah mengatakan kepada laki-laki tadi, wahai saudaraku, sesungguhnya aku tidak ada perselisihan dengan saudara atau yang lainnya, tetapi aku hanya ingin memperhatikan amal apa yang kamu lakukan. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan nanti akan datang seorang laki-laki, dia termasuk penghuni surga. Ternyata hari pertama engkau yang masuk, hari yang kedua Nabi sampaikan lagi, ternyata engkau juga yang masuk, hari ketiga begitu juga. Maka aku ingin tahu amalan apa yang engkau lakukan. فقال يا أخي ما هو إلا ما رأيت، ما لي هناك عمل صالح آخر إلا ما رأيته مني، لكني إذا أويت إلى فراشي أحاسب نفسي في يومي وليلتي، هل أساء إلي أحد؟ فإن أساء إلي أحد سامحته لله. Maka laki-laki tadi mengatakan kepada sahabat Abdullah, wahai saudaraku, tidak ada amalan yang istimewa yang aku lakukan. Akan tetapi
setiap aku ingin tidur, aku introspeksi diriku sendiri, amalan apa yang telah aku lakukan mulai pagi sampai malam. Kalau misalkan pada malam itu aku telah melakukan sebuah kesalahan, aku minta maaf. Atau ada orang yang melakukan kesalahan kepada diriku, aku maafkan dia. Wa in asa'tu ala ahad la anam hatta atlub al-'afwa wal musamaha mimman asa'tu lahu. Dan jika aku melakukan kesalahan kepada orang lain, aku tidak akan tidur kecuali aku sudah minta maaf terlebih dahulu kepada orang yang telah aku zalimi. Wa kullu layla la anam hatta yakun qalbi salim an jami' al-mu'minin ka khuluq ar-rauh ar-rahim Muhammad fa innahu la yughfiru lil mu'minin ghishan wala dhurra wala hikdan wala hasada bal yadmur an-naf'a li kulli muslimin. Maka tidaklah aku tidur di dalam waktu malam itu kecuali aku sudah selamat daripada dosa-dosa yang aku lakukan. Tidaklah aku melepaskan daripada kebencian, tidaklah aku melepaskan daripada rasa hasud, iri dan dengki, sehingga aku tidur dalam keadaan hati yang selamat. فقال عبد الله بن عمرو يا أخي هذا الذي لا يستطيعه كثير من الناس من يملك القلب السليم الذي يعفو عن إخوانه المسلمين ويضمر النفع لهم. هذا الذي لا يستطيع كثير من الناس وبهذا استوجبت البشارة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة. Oleh karenanya kemudian sahabat Abdullah mengatakan, inilah yang mana amalan ini tidak bisa dilakukan oleh orang yang banyak. Hanya orang yang bisa betul-betul memiliki hati yang baik, yang mana hati tidak ada seorang yang bisa memiliki hati yang selamat daripada penyakit-penyakit yang bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Maka ini amal yang sulit dilakukan oleh orang banyak. Allah yaj'al lana wa lakum quluban salimah wa yaj'alha safiyah wa yaj'alna wa iyyakum min alladhina qad khassahum Allah subhanahu wa ta'ala bima khassa bi'ibadihi salihin bitakhalli an kulli khuluqin dhanim. Dan beliau minta kepada Allah, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita hati yang selamat, hati yang bersih daripada segala penyakit-penyakit hati, dan mudah-mudahan Allah jadikan hati kita sebagaimana hati-hati orang yang saleh. وفي مجلس قراءة البردة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن لنا ولكم بالعافية التامة الظاهرة والباطنة. Dan mudah-mudahan dengan berkah daripada pembacaan burdah, Allah memberikan kepada kita sebuah kenikmatan, keafiatan dan kesehatan. بركة البردة الله سبحانه الله كل واحد منا يعزم على أن يتحول من حالة سيئة إلى حسنة ومن حسنة إلى أحسن. Dan dengan pembacaan burdah kita meminta kepada Allah, mudah-mudahan kita punya kegiatan yang sangat kuat untuk mengubah diri kita yang asalnya jelek menjadi baik dan baik menjadi lebih baik lagi. وبارك في هذا المجلس واجعل مجلسا معمورا إن شاء الله بالخيرين والخيرات المطيعين لله رب البريات. Dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada majlis ini, dan mudah-mudahan dengan adanya majlis ini bisa menambahkan daripada kebaikan-kebaikan. ويبارك في هذا البيت وفي من دخل فيه وفي من سكن فيه يجمع بينهم وبين أهلهم وأحبابهم وأصحاب المودة والرحمة والسكينة والمحبة. Dan mudah-mudahan Allah mengumpulkan orang yang tinggal di rumah ini dan orang yang masuk di dalam rumah ini, mereka digabungkan dalam rasa sebuah kecintaan dan sakinah dan mawaddah. ويكفينا وإياكم شر الأشرار ويجعلنا وإياكم من جملة الأخيار المبتدين بسيد الأبرار محمد صلى الله عليه وسلم. Dan mudah-mudahan Allah menjauhkan kita daripada segala kejelekan dan orang yang jelek, dan mudah-mudahan Allah mendekatkan kita menjadikan kita menjadi orang yang baik, orang yang mengikuti daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الله يصلح الأولاد والبنات فيتعلمون علم سيد السادات وقرآن النبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita anak yang saleh-salehat, yang bisa mempelajari daripada ilmu agama, yang mempelajari Al-Quran dan mengikuti daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. ويبارك لنا ولكم في الزوجات اجعلنا صالحات طالعات حافظات
الحاجات لله رب العالمين. Dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada istri-istri kita, istri yang saleh, istri yang taat dan berbakti kepada suaminya. ولا يسرنا من هذا المجلس إلا بذنوب المغفورات وحاجات المغفيات. Dan tidaklah kita keluar dari majelis ini kecuali dengan dosa yang diampuni oleh Allah dan hajat-hajat yang dikabulkan. اللهم يا من فجأ الخير وعن عليه وكلنا الخير وأمنا عليه. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم زدنا عنفتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لهم اللهم اغفر لهم والكربة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اشرح صدورنا كلنا في صلاح أمورنا فإننا نعلم أمرا نختاره لأنفسنا ويفوضنا إليك ورجونا في فاقتنا وحرشدنا اللهم إلى أحب الأمور إليك وارضى عنك واحفظ عيبة لديك إنك تفعل ما تشاء وأنت على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.